Inggih. Ratu Ida Dané pamiarsa sareng sinamian. Ring sajeroning kawéntenan sakadi mangkin, malih wiakti titiang mawali. Nglungsur agung sinampura tumajang ring anggané Ratu. Ring Ida Sang Mraga. Sané pinaka dados pamucuknyané pisan. Yén wénten sios, wantah majeng ring kawéntenan Ratu Ida Dané sané sampun mapragayan wiakti dahat pradnyan, dahat pascat ring sajeroning daging-daging tatwa. Kena luih kaunggahang. Janten sampun, mungguing kawéntenan sané sampun prasida aturang titiang, umbahang titiang ring sajeroning galah sakadi mangkin. Wiakti dahat tuna kirang ring sajeroning kabecikannyané punika. Reh neka langkung. Napi sané ngawenang kadi asapunika? Riantukan panyarwadian titiang manados jadma ka jagaté. Wiakti dahat nglangkungin pisan katametan mangda miwah kanistayan titiang puniki. Sané mangkin kapuputang. Ring sajeroning kawéntenan sakadi mangkin, titiang ngawagel ayah-ayah ka magenah iriki, wantah pacang camegang titiang, puputang titiang pun rauh iriki. Prama Santi. Sané mangkin kauncarang. Pinaka panguntat, dadi atur-atur titiang lumajeng ring anggan Ratu sareng sinamian. Puputang titiang punika antuk nguncarang Parama Santi. Om Santi, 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 Om.